Jotono hambai. Himte himte chwng tini Jowai bypass twi tini Mokindur khoroksa chini Tiprasa takhuk bini nok tongo, hotels tongo. A jaga no bono tini bathak rwnai Mokindur o chini takhuk khoroksa bini ang mung ulo sawano bini nogo no phai joto join khaipai mano. Hingkha hingkhe jara khaina muchungnai rok. Hingkhe chini loge tini Shillong o tongnai belai agini simi chakra. Tei kwbangma tongo, chini bwrwi rok bo tongo. Yang phaikha de. Chini chakra. Nini bumung saga. Ani bumung khe Noren Debbarma. Chini chakra. Nini Kola Bagan ni. Kola Bagan. Narendra Debbarma. Borom gwnang. Bo bo tini ekdom boyos wng thang phano bwkha tongma bai bo tini phai sok paikha, chwngno receive khai paikha, bono belai khe hambai. Tei boni yagulo chini buma rok bo Shillong o jara tongnai rok, borok bo phai chwngno lamjak sok paikha. Jotono. Hingkhe chini NEHU ni je branch kaisa college tong yango. Jowai phaisingo, oro je student tongnai borok phai join khai paikha, lama lama joto malai laikha. Hingkhe aboni bagwi jotono hambai, hingkhe jara kheno join khaini hingkhe Mokindur. Mokindur o chini Bhupen Debbarma, takhuk Bhupen Debbarma, bini nok tei hotel aro nai, aro norok phai mano. Hingkhe uklogo Meghalaya government norok security ni bagwi police bo rwi tongo, norok uklogo chagwi nai mano hai se. Hambai. So, himlai tongkho chini belai chakra. Bo kha nangjagwi tini bo Meghalaya o kwdwkma sal romwi tongmani. Ha dophani bagwi belai khe kha sob somoi ui wngo. Aboni bagwino bo bwkha tongwi maya agogwi phaikha. Chwngno loge rwna hinwi tei loge kwbangma chini buma rok, bwrwi rok bo loge rwnai phaikha eko ang uklogo naharwi mano norok. Kisa naisingmani. Hingkhe kha khaio, tini bathaknai kaisa jaga o Moikindor o. Moikindor ni yagulo khwna tei kaisa jaga bathaknai. Omoni pore next day o hwnkha khe chwng kha khaio Shillong gana gani chwng sogwi nai. So, omo hai kheno chini je dophani bagwi je chini je o je movement, foot march movement, historical foot march movement, obo chwng bwskango agogwi tongo. Hingkhe lukurok norok teibo suri laidi, teibo tiyai laidi. Meghalaya o to chwng wanaya, chini chakra song, chini kwbangma Tiprasa lukurok tongo. Assam o bo, tak Assam o teisa hapkha hingkhe aro chini Bru rok tongo, chini Tiprasa rok tongo, aro bo wanaya. Phiyaba Bihar, UP satong kutungma, belai kheno lama kolokma, aro kwbangma jwngjal no chwng katewi bwskango thangna nangnai kho. Noni surimung tei norokni diyaimung no karwi chini o je choba, chini o je choba thaio sogwi maya, aboni bagwi norokno koijao, norok chini loge tongdi, tei bwskango o je choba no loge rwna hwnkha khe norokbo kami kamio choba khlainani, movements, agitations khlainani norokbo uansuk laisidi. Chwng hai khe achugwi tongwi chukya, chini dopha komorwi thanai. Chini dopha paithakni lamao lama kwrwi kha, tolao kuthukma lungga ganao chwng phai sok paikha. Chwng mungsa phano chini bwskango lama kwrwi kha, ungkulok bo kwrwi kha, bwskang bo kwrwi kha. Chwng choba khaino chwng hoi chwng kwplai mang sinai chini future generation ni bagwi. Haiya khe ba o choba khaite khaite sohid phano mang sinai. Aboni bagwi norok jotono tiyar wngbai jadi hinwi kobogwino tinini face like tei nono update ma rwjao. Tei Rothin le da Rothin bo nogo thangkha, phaiphinai rw hinwi sao. Bo belai sak sori chajak hinwi nogo thangkhwna. Kha khaio phai phiyano join rwano hinwi. Hambai.